Chapter Atoms, lecture number 1. In this lecture, we are going to discuss two things. One is Thomson's atomic model, and the second thing is Rutherford's alpha particle scattering experiment. Now, first, the Thomson's atomic model. According to Thomson is the same person who had discovered electrons, and just after the discovery of electrons, many questions were raised about the structure of atom. So he just tried to answer those questions, and the questions that he answered became his atomic model. Let us see what that atomic model looked like. According to Sir J.J. Thomson, atom was a sphere of positive charge, okay, and inside it small electrons were having fixed places. You can say the electrons were embedded in this positively charged sphere. Right? Now, the number of electrons depends on the charge of the sphere. If the sphere was having more positive charge, there were more number of electrons, and if the positive charge of the sphere was less, the number of electrons were less. Okay, so this was the atomic model. Charges are balanced. The main features of Thomson's atomic model: charges are balanced. That means the total positive charge of this sphere and the total negative charge of all the electrons are equal in magnitude. Electrons are embedded inside this positive sphere. That means electrons एक fixed position पे ही रहते हैं, just like plums are embedded inside a pudding. In simple language I can say, जो आप केक्स खाते हैं, homemade cakes, उसमें से चेरी जिस तरह से होती है, so that is similar to this plum pudding model. चेरी की पोजीशन चेंज नहीं होती, चेरी is at fixed place. Okay, this Thomson's atomic model was able to explain almost all chemical reactions, but it could not explain something. What was that something? That was alpha particle scattering experiment. When the experiment was conducted, few new results came into existence, and Thomson himself, after some years of giving this atomic model, he accepted that this atomic model is a failure. Now, let us see what that alpha particle scattering experiment was. You can call it Rutherford's experiment, you can call it alpha particle scattering experiment, or you can also call it by the name of Geiger-Marsden experiment. Right? Rutherford ने इस experiment को खुद किया था, लेकिन कैसे? Thought में किया था. It was a thought experiment. Then इसके दो स्टूडेंट्स थे, उन्होंने कुछ सालों बाद इस एक्सपेरिमेंट को प्रैक्टिकली लैब में कर दिया. ओके, सो दिस वाज द अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट. व्हाट वाज द मेजर पार्ट्स? इस एक्सपेरिमेंट में क्या था? सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव ए कैविटी हैविंग ए स्मॉल ओपनिंग. दिस कैविटी इज मेड अप ऑफ lead bricks. And inside this cavity there is a radioactive material called bismuth. Bismuth क्यों? Because bismuth is a radioactive element that emits alpha particles. तो alpha particles ये emit करता है. All right. These emitted alpha particles, they are focused into a straight line with the help of a collimator. Okay. After being focused from a collimator, ये फैले हुए नहीं होते, ये एक स्ट्रेट लाइन में आगे चल लेते हैं कॉलीमेटर से निकलने के बाद में. एंड नाउ दे आर बॉम्बार्डेड ऑनटू ए वेरी थिन गोल्ड फॉइल. नाउ व्हाई वी हैव चोजन गोल्ड फॉइल? इट कुड बी एन आयरन फॉइल ऑल्सो, इट कुड बी एल्यूमिनियम फॉइल ऑल्सो. तो व्हाई गोल्ड फॉइल? बिकॉज यू नो गोल्ड इज द मोस्ट मैलेबल एंड मोस्ट डक्टाइल एलिमेंट. ओके, जितनी पतली शीट्स आप गोल्ड की हाथों से हैमर कर करके बना सकते हो, उतनी और किसी मेटल की नहीं बना सकते. अब पतली शीट्स का एडवांटेज क्या है? इफ यू हैव वेरी थिन शीट्स ऑफ मेटल, इट विल हैव मिनिमम लेयर्स ऑफ atoms in its thickness, and that was the purpose.
Rutherford wanted to make an interaction between alpha particles and atoms directly. तो जितने कम एटम हो, एटम आपका एक्सपेरिमेंट उतना सही होता. That is why gold foil. Why? Because gold foil can be crafted as the thinnest foil of all metals. Now, when the alpha particles will hit the gold foil, they will get scattered. They will get scattered in forward direction or sideways or this way, or even some of the alpha particles will reverse back. जिस रास्ते आए थे उसी रास्ते वापस भी लौट जाते हैं. ठीक है. दिस इज ए डिटेक्टर ऑफ जिंक सल्फाइड स्क्रीन. ठीक है. जिंक सल्फाइड स्क्रीन पे जब भी अल्फा पार्टिकल गिरता है तो वहां पे उसका निशान रजिस्टर हो जाता है. दैट इज वाई डिटेक्टर वॉज हैविंग जिंक सल्फाइड स्क्रीन. नाउ दिस डिटेक्टर कैन बी मूव्ड 360 डिग्रीज अराउंड द फॉइल. यानी कितने एंगल पे कितने अल्फा पार्टिकल्स आए हैं स्कैटर होने के बाद में, वो सारा डिटेक्ट करने का काम, उन्हें काउंट करने का काम किसका था? डिटेक्टर का था. इट कैन बी मूव्ड ऑन दिस रेल. ओके, दिस वाज द एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट. एंड नाउ एज अ रिजल्ट ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट ए ग्राफ वाज ड्रॉन. नंबर ऑफ डिफ्लेक्टेड पार्टिकल्स वर्सेस एंगल, यानी कितने एंगल पे कितने पार्टिकल्स डिटेक्ट हुए. सी एट 0 डिग्रीज मोस्ट ऑफ द पार्टिकल्स वर डिटेक्टेड. यानी ज्यादा से ज्यादा जो नंबर ऑफ अल्फा पार्टिकल्स थे स्कैटर होने के बाद में, स्कैटर तो वो हुए ही नहीं. दे वर कमिंग इन स्ट्रेट लाइन एंड पासिंग थ्रू द फॉइल दे वेंट इनटू द स्ट्रेट लाइन. सीधे सीधे चले गए. फ्यू पार्टिकल्स वर डिफ्लेक्टेड हियर एंड देयर. And 1 out of 1 lakh alpha particles. How many? 1 particle out of 1 lakh particles was bounced back. Okay, this was the graph that was drawn from this experiment. और इस एक्सपेरिमेंट्स के जो हमने ग्राफ बनाया उससे एक नया एटॉमिक मॉडल सामने आया which we call as the Rutherford's atomic model. Let us see what are the main features of Rutherford's atomic model. First thing, atom is mostly hollow. Atom is not a solid sphere as it was said by Thomson, but atom is mostly hollow. कैसा होता है? अंदर से एकदम खाली खाली सा होता है, और वो खाली होता है इसीलिए most of the alpha particles बिना डिफ्लेक्ट हुए सीधे सीधे आगे चले गए. Okay, the second thing, 100% positive charge and 99% of mass is concentrated at a small place called nucleus. 100% positive charge यानी इस एटम का पूरा पॉजिटिव चार्ज एक छोटी सी जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड होता है. थॉमसन ने क्या बोला था? that it is not concentrated but it is all over the sphere. In this atomic model it is said that 100% positive charge is at a very small place and 99% of the mass of the atom is due to that very small place, and that small place is called as the nucleus. Although Rutherford did not give the name nucleus, but the discovery of nucleus, the credit of discovery of nucleus goes to Rutherford, क्योंकि सबसे पहले इस अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट में ही न्यूक्लियस के होने का आइडिया आया था. And the third thing, electrons are in a state of motion, not like these electrons. These electrons are embedded and here they have their fixed position. And what Rutherford is saying, that electrons are not in a state of motion, not in a state of rest, but they are in a state of motion. What kind of motion? Circular motion. Because electron एक छोटी सी जगह में कंटिन्यूस अगर उनको मोशन करना है, इट इज नॉट पॉसिबल टू हैव लीनियर मोशन. ओके, नाउ अगेन ही इज सेइंग दैट पॉजिटिव चार्ज इज एट अ डिफरेंट प्लेस at the center and negative charge is carried by the electrons, so there must be an attraction between them, very much similar to the attraction between the sun and the planets. And what kind of motion is done by the planets? Circular motion. So he concluded that electrons are in a state of circular motion. So his atomic model is also given the name of planetary model.